Mbiamo na barari ba mang'ana maya samarieta ngorokula Mexico ya onyancha manyekanete buna nyakianga gosenana ndomo MCO itibo ase rituko ria rero nabo ngote nyasaye mbiamono ase obwaro banyarire gotoikimbaka rero ase eng'encho eira ase eng'encho yeira narierete abanto bane baitibo ngabatebina barende yonsi etarosetigu emiaka 10 yaetete ebembo kurati ebembo isanga ebembo nyakoni inje buno mo MCO ino ninche nteme erinde nyare kobayekorera rero twachakire wiki eye para ya kurunyaramba egende kebabe ende mpaka Buarani rero nabonde no mogoko bune pare iyo boni go ende ere kiabuso gioka no engoko kunyara gutambuka para bona gote yanto baito buna abanyakoni ba minto na barierete ira bune pare iyo kero na etoro mwande etino mo MCO nya omo kansero nyerose tibweka no eri kuru Kenyatta akagambete ninjo mo MCA na achire ko baginko baroserie pare iyo mpaka Buarani ase ng'enjo mwabeire mokorera mwanya koroseri gupare iyo ase rituko ria rero epare iyo yaerire bono mambie gento getigareti n'abantu bake bakoenda gutara bakora inspection barigereria asa makarabati abwenete kobeku erinda abekwa makarabati nonyera iniemo oseibere erinde tuteme gutanga amaji tuganyeretie budget ya makarabati erinde pare iyo nyare kobabuya kero kurigereri nabatebeti nakore chinsoko 40 nande boniga na mentire chinsoko 4 chire bonigo ko ndurigereri murigereri mwaka ebicha no mweshimwa chinsoko abeka 4 chiakoriru bona ase binto byonsi pintara achieve chipare budget yaera na achieve boniga na chakire chipara chia machineries na chigenderete moroche na remire para ya enginda Catholic enderia morubi ende mpaka Nyasore eonjoke eso mutingiri eso egari ngaite ngo yekora bare gochaka mambi buna mabuta bete gagocha na chakire ye enginda iteresi ende mpaka itibo bade pare yu negendete ko bagraded na chakire para ya matorora ende mpaka China kapawa echikuomerana ne ya nyasio eyagire digu ndambingi aba muraba na muroche bakore gasi engiya iga bakominyoka ichigari bakore gasi no omokyure wali yachu nabona goteba nanje na twararore chintere banyamira lakini ejiro chia bantu bane karabakira chingobi aba nabantu ngotebi no MCO nde bwensi oyo guisana sasi assembly ya nyamira abantu tugwenete go consider nande baturendere chi machine echi nande banyare ko ba appreciated asenjirere ngia because yasobo koreri bankoreire nje kurwe nkoro yane nabantu bane baitibo nje nanchiranire natebire nande ninde ready kuwaki nainu mpaka momekeri itibo irabese ndiye mono aserieta ngorkwa kefa gisore kinaro nande ndaite gotebona umweshimiwo kodire gasiere nene mono ase bali bakomo doubt yase gasi yaye bade bali maega tigabaicha se ground wa check gasi yaye egere wa maego kwane gento kiriba kumupinga. In fact, since I was born eba arabune yaro sigo no mweshimiwe nana. This is the first time or the second time arete chi machine gaiga chigo kolegas. There's no MCA koso kiongozi kendi gions ya chirega kiaro isirie bale yenkinda mpaka gochia tombe. In fact, nana he has done well for us. Into tore proud for him ande tokumo sabera via yasanya ale komo libagari yoko endra kolegas nande ntore tayale komo second term ya una bantu ba kenyorukia ya bantu ba bisanga tubwatirane te 20 komo bwatisia na komo second term Kita sangonda kuroitigo mwemusie ito tokumwakira mbuya mono asoko kolegasi irengia gekogera tindo chupa gusia bwate okorera magendera maya anene mono aba bakonyakurira nguto tigire na enderete kuba ndoje ngabwatira ni tibo nyakoni na bukurati na boisanga etoko mwoko boko na etoko teba ngantiganya samukune tigakole chisemo chionsi tatu aruba gusibuno yoru etororo